Sawubona nangeminyaka lomusha wa-2021 nami ngithi kuwe Happy New Year. Encwadzini ye-Exodus sahluko 14 verse number 10 lithi ama-Israyeli athi ayabuka abona Faro etile nempi yakhe asonzela ase efikelwa kwesaba lokukhulu atikhalela kusimakathe. Bese sizobela kuverse 13 Mose wabaphendula wathi ningesabi manini sibinzi nicine. Kulamagama sibona baka-Israyeli baphumile eGibhitha sebaxoshwa nguFaro nempi yakhe futhi basedudane. Kanti embi kwabo la bekumele bachubekele khona kunelwandle indlela ayisachubeki. Mababuka emuva bakhala ngoba babona impi yaFaro ngazuthi iyabakhanza. Kwesaba kwababamba. Nawe mzalwane wami kungenteka uphumile ku-2020 kepha kunaFaro lokuxoshako. Kunetigi tekufa, kunetigi tekuhlupheka, kunetigi tekugula. Lesolo tikuxosha njalo kunemsindo wetintfo lotatiko ukuthi akusito tintfo letiyingxenye yekuphila kwakho. Kunekwesaba lonako mawubuka emuva. Uphelile 2020 kepha kunemsindo wekufa nekuhlaselwa losole ukuxosha njalo. Lo kuxosha uze ufika nawe la ku-2020. Nali livi lelaba yi-response ku-Israyeli. uNkulunkulu uyakwati kwesaba kwethu. uNkulunkulu uyabona lokusixoshako lokusuka ku-2020. Baka-Israyeli baresponda ngekukhonona. Bakhala bathi bekude nemathuna, bekunganjani ngabe sihleti. Kepha ngiyathandza impendulo leyavela kuMose lethi ningesabi manini sibinzi nicine. Nawe usangena nje ku-2021 ungesabi. Mani sibinzi ucine. Ungesabi. La libhayibheli liyachubeka lithi kulo verse 15 noma sizubele kuverse 19 na-20 lithi ingilosi yaNkulunkulu leyayihamba embi kwesive sema-Israyeli yakhwesha nyova yema ngemuva kwaso. Nayo lensika yelifu yesuka embi kwabo yema emva kwabo. Yaba semkhathini wesive saseGibhitha nesive sema-Israyeli. Ngiyathandaza lamhla usawucala lo mnyaka uNkulunkulu ngendlela yakhe angenelele indzaba yakho ngoba kwesaba kwakho uyakubona. Tigi taFaro, tigi tekufa nekuhlaselwa uyatibona uNkulunkulu. Futhi-ke uNkulunkulu unayo indlela yekungena emkhathisini walebe ukwesaba ku-2020 nanangomnyaka wa-2021. Mani sibinzi ubuke kuye. uNkulunkulu ngeke akuyekelele etandleni taFaro adlale ngawe, ahlekise ngawe, akunhlamanhlame. uNkulunkulu ngeke akuyekelele etandleni tetintfo lebe utesaba ku-2020. Ngeke akuyekelele uNkulunkulu akuholile wahamba nawe. God knows how to deal with your fears. Uyakwati uNkulunkulu ukuthi angangenelela kanjani emkhathisini wakho naloku bewukwesaba kakhulu. Ngakho-ke umthanazo wami ngiyakunikela esandleni saNkulunkulu nasemandleni akhe nasekhonweni lakhe. May God deal with your fears in his own way.
uNkulunkulu akakusebente konke lebe ukwesaba, tonke tiki nemisindvo lebe unekuyesaba ku-2020, uNkulunkulu akangenelele ngendlela yakhe. Ube ngilobusekile. Happy New Year. God bless you. Amen.